Mo pa pou, nou akeyir, an pasan, mo trouv Dokter Ramlall, nou kamarad Dokter Ramlall. Vinn pran plas. Wi, sa va, korek. Bon, mo nek inform bann kamarad. Dokter Ramlall, li donk inn demann pou rezwenn MSM. E donk, mo dir li, be, etan done ki nou pe fer enn rezional konzwin, li determine pou vinn donn so koudme, e larezon li parmi nou deza zordi pou donn so koudme, pou nou travay ansam kont enn rezim ki nou tou pe trouve ki manier li amenn sa pei la dan presipis. Apartir kelke tan de sela, nou pe trouv li. Premierman, li pe revinn lor so stratezi di pase, kot li pe fer bann atak pirman kominal. Pirman kominal, parski li finn trouve ki anfas de li ena enn blok solid, MSM, MMM, anfas de li ena enn leadership, Sir Anerood Jugnauth, Paul Bérenger. Anfas de li ena enn lekip ki pa kapav konpare avek sa lekip pouri di Parti Travayis la. E sel fason kot li panse ki li kapav petet esey atir ou zwe avek santiman enn parti de lapopilasion, se retourn a seki mo apel Navin Ramgoolam so fon de komers, setadir le kominalism. Dimoun pou rapel ki li pa ti dir la kelke tan de sela, lor sarbon nwar, sarbon blan. Hein? Me la, mo pa ale dan bann detay, so bann diskour ki li'nn tenir. E dayer, an pasan, kan lopozision lor sertenn platform, avek rezon, nou fer sertenn kritik kont gouvernman. Ki bann travayis dir? Ah, lopozision, li pa korek pou servi tel platform sosiokiltirel pou vinn fer bann kritik pou koz politik. Ok. Si tel est le cas, anou dir si tel est le cas, me ou'nn ekout Navin Ramgoolam dan tou sa bann aktivite Marathi Mandali Federation. Right? Ki li'nn al koze laba? Ki bann inbesilite li'nn al koze? Ki bann diskour pirman politik? Li mem pa fer enn diskour, li mem pa koz lor selebrasion de Ganesh, li fer enn diskour pirman politik. Li'nn al dan Bel Air, li'nn al ouver sipoze enn liniversite. Pa liniversite ki li'nn al ouver, li'nn fer enn kongre Parti Travayis. Met paviyon rouz, bandrol lor sime, partou. E diskour ki li tenir, kouma dir se lider Parti Travayis ki pe koze, pa Premie Minis. E ki pe koze dan tou bann diskour la? Pe sible e pe rod zwe ek santiman dimoun, pe rod tous lemosion, pe koumans dir ou, ah, mwa, kouma dir, mwa, mo defann lakominote indou. Sel dimoun ki defann lakominote indou. Ki an verite, li mem pe koul plis lakominote indou. E li mem pe koul plis lepep antie de Lil Moris. Pe fer bann atak, pe dir ki swadizan lopozision, hein, nou, nou pro tel kominote. Alor ki si nou get bien, kan ou get Navin Ramgoolam, get dan so lavi, gete limem ki bann desizion ki li finn pran. Ki manier, kouma nou dir, li protez enn klik. Enn klik ki otour li. E kot li osi, li ena lintere. Apre, li ena toupe, li ena kilo pou vinn avek bann argiman. fer kominalis, be nou met tou nou bann militan an gard, pou zot, zot met lepep an gard dan sak landrwa, sak rezion, sak kartie. Deziem kiksoz ki mo ti a kontan dir, li kone prosenn eleksion zeneral, sounami pou leve lor li. Sounami. Nou lor terin, nou, toulezour, nou lor terin isi. Navin Ramgoolam kone prosenn eleksion, sounami, Parti Travayis, so lafime pa pou. Ki li pe fer? Pe margoule, done tou seki ena pou done. La, ou'nn get sa skandal. Betamax dan limem, li enn skandal, Betamax. 8 miliar roupi. 1.5 milion roupi toulezour sorti dan pos lepep pou Jeetah Bhunijianee. 1.5 milion roupi toulezour. Bato sarye, pa sarye, bizin peye. Apre Betamax, Beta Oil. La, zot mem pou al fer stok bann prodwi petrolie. Lot jackpot ankor par miliar. Seki Ramgoolam pe dir ou apre Betamax, Beta Oil. Li dir ou bann beta, be ou manz pistas get sinema. Ou res beta mem ou. Beta peti. Me zot pe vann sa pei la, zot pe fini sa pei la, zot pe done mem. Komie lexanp? Inn donn festival, Festival Later. Me Festival Later, sa seki nou pe trouve la. Deza li revoltan dan Trobis. Kan ou kalkile Trobis, sa laplaz la, tou dimoun, mo sir, kone. Li tipti koumsa. Tipti. Dan sa ti bout la, ti ena enn ti bout ladan, ti inn gard pou parking. Aster la, sa ti parking la, avan Pandit Sankar, ou kone komie dimoun inn deza dimande sa avan? Plizier dimoun inn dimande. Ti ena laba enn dimoun, li ti ena enn zar trisik, li ti pe vann bann ti manze. Li, li deza dimande, inn gagn refize. Dernieman la, ti ena enn madam ti dimande. Beach Authority ekrir li enn let, dir li, pa pou donn ou, kifer ou krwar? Parski pa gagn drwa, nou pa pou donn lotorizasion pou mont enn batiman an beton. Ala ki rezon inn done. Me Pandit Sankar, li, li gagne. Li, li pe al mont batiman an beton. Li, li pe al fer restoran. Zot montre lepep ki zot bien merd ar lepep. Ki zot fer? So frer vini, vinn lor lagazet, so frer. Li dir, ou kone, later la pa pou Pandit la sa. Pandit la inn fer demann. Parski li, li inflian. Parski li, Navin Ramgoolam, li kone kouma li pou gagne ek Navin Ramgoolam. Me later la, sa ti pou nou sa. Nou ki ti pe dimann sa. Me li enn frod sa. Li enn frod, enn lot dimoun dimande, li gagne, selman pou enn lot dimoun. La zot pa trouve la. Li vinn dir sa, li vinn admet sa, li kler, li dir, ou zot, zot gagn lotri. E Navin Ramgoolam ki ena tou pe dir, me Pandit la enn ti dimoun sa. Me sa bann lezot avan ki'nn dimande, zot pa ti dimoun la? Ki dimoun zot ete? Aster la, li tir so largiman kominal. Touzour, e mo krwar Ramgoolam, so lespri, li vinn amnezik. Mo pa kone, mo dir ou fransman, mo pa kone si pa so lespri inn fini desann anba. Mo pa pe dir sa mesaman sa. Non, mo pe dir avek tou leserye. Li vinn dir nou, li pe koz ek piblik la, li dir, be kan ti devie larout Trobis, be lerla dimoun pa ti fer tapaz, parski sa pou gran misie blan sa. Me kisannla ki ti premie minis kan ti donn lotorizasion pou devie larout Trobis? Navin Chandra Ramgoolam, limem. E kan bann abitan laba pa ti proteste, ti ena fors viv de Trobis, ti fer protestasion, ti fer manifestasion, ti fer miting, zot ti rant enn kes lakour, zot ti kre enn minister lanvironnman, zot ti kre enn minister, biro Premie Minis. Mo ena kopi bann let. Minister lanvironnman, kone ti reponn zot ki ti dir, sa inn fini deside sa. Ou environment EIA license, silvouple? Minis lanvironnman ti ekrir so prepoze. Sa inn fini done, sa inn fini deside. Ou realize? E ena vinn la, vinn koze, ah, pou Trobis, pou lotel. Me limem, to mem to done, e ti ena protestasion. To mem to'nn aksepte, to mem to'nn fer deviasion. Me selman, zordi nou pe koz pa ni sa, nou kone konbien later zot pe distribie a gogo, Nandani Sonak. Ki ou ti krwar, zis laeropor, kone later ki li'nn gagne. Rakesh Gooljaury. Pa zis dan bor lamer, li, li gagn later, dan Ebene, li gagn later. Li fini gagn kas an avans, 600 milion roupi. Li fini gagn lotorizasion. Li fini gagn so profi tou. Aster li pou al konstrir enn batiman. Me ou pa ti a kontan fer biznes koumsa, ou? Hein? Sitaram. Sitaram. Dan Bambou. Konbien later inn gagne? Pou al fer proze fotovoltaik. Misie Afat, trezorie Parti Travayis. Misie Kalikan. Sa mem Hitler, non? Wi, mem Hitler. Li bien swazir sa, Hitler. La, nou ena fer kanpagn Makarena. Sa y est. Sa manier ki servi MBC la, kouma enn zouti propagann. Me mo, taler la, mo ti pe ekrir enn lalis. Lalis la long. Misie Beeharry, silvouple. Misie Beeharry ki mem MPCB, Mauritius Post and Cooperative Bank. Pa zis li ki gagne aster. Ou kone, mo pa al rakont lavi prive dimoun. Misie Beeharry, ou kone, li res an konkibinaz avek enn madam. Madam la kisannla? O, fami Navin Ramgoolam. Kouzinn. Li osi gagn later dan Balaclava. Pie dan dlo. Ou kone depi konbien bann ane li gagn later? Enn devlopman pa finn fer. Ou kone ki zot pe fer? Zot pe vann later. Spekilasion. Inn pran later, zot pe al vande zot. Misie, enn lalis, mo pe dir ou, tou bann zis enn klik avek Navin Ramgoolam pe gagne. E kouma inn dir taler la, enn kamarad ti mansione, bon, nou pa kont devlopman dan pei. Dayer, devlopman, noumem nou fer, noumem nou fer Lil Moris konn mirak ekonomik. Hein? Noumem nou amenn lamodernite. Nou pa kont ki devlop laeropor, enn nouvo terminal. Me Ramgoolam inn fer sa, ki ou krwar? Pou ki rezon li fer nouvo terminal? Li dir ou, li dir ou vitrinn devlopman. Ki vitrinn devlopman? To fer enn vitrinn pou met lasirenn ladan. Sa ki li fer. Al gete laba, propriyeter nouvo terminal, kisannla? Kot ou bouze laba, duty free, Mauritius Duty Free, pou li. Bann magazin ki ena laba, mango, tou kalite ena laba. Hein? Pou Gooljaury, pou Nandani Soornack. Ziska, ou kone, Airway Coffee. Ti ena enn ti bout, ti kone tabazi dan ansien la, ansien terminal. Label devlopman, kafe fer piti, silvouple. Hein? Inn gagn lespas. Ziska lespas piblisite, li pran. Tou pou li, tou pou li. Tou, tou lave, later, lav avion osi, zot pran. Hein?